ညီမနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားအပေါင်းဘေးအန္တရာယ်အသက်သွေးအားကင်ဝေးပြီးကိုယ်စိတ်နှစ်ပါးလုံခြုံအေးချမ်းကြပါစေလို့PVTV အဖွဲ့သားတွေကဆုတောင်းမေတ္တာပို့သလိုက်ရပါတယ်အခုချိန်ကစပြီးPVTV သတင်းတွေကိုတင်ဆက်ပြီးတော့မှာပါကျွန်မထထအင်ရာအောင်ပါ ဒီကနေ့မေလ17ရက်နေ့စနေနေ့အတွက်တင်ဆက်ပေးမယ့်သတင်းတွေကတော့လူသားမျိုးနွယ်ပေါ်ကျူးလွန်နေတဲ့ဆရာဆွေမှုတွေအများဆုံးအဆုံးသတ်နိုင်ပြီးတောင်စုလှတော်အထူးအစည်းအဝေးမှာအရေးကြီးအဆိုတင်သွင်းတဲ့သတင်းမောခဆိုင်ကလုန်းကယ်ဆယ်ရေးအမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရနဲ့တိုင်းသာလက်နက်ကိုင်တွေကြိုးပမ်းနေကြတဲ့သတင်း ကလေးငယ်တုံးကိုလိမ္မာဆိုင်ရာကျူးလွန်မှုဖြစ်စဉ်ကထိုင်းနိုင်ငံမှာဖြစ်ပေါ်ခဲ့တဲ့အတွက်သက်ဆိုင်ရာတာဝန်ရှိသူတွေနဲ့ချိတ်ဆက်လုံဆောင်မယ်လို့အသိပေးထုတ်ပြန်လိုက်တဲ့သတင်း။ဂျာကာလာဒေသနာပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးဖော်ဆောင်မှုဘူကော်မတီနဲ့နာဂဒေတာတိုင်းနာခေါင်းဆောင်များတွေ့ဆုံတဲ့သတင်းနဲ့နိုင်ငံရေးပါတီတွေဖြတ်သိမ်းမှုအပေါ်ကန့်ကွက်ရှုတ်ချကြောင်းအပါအဝင်မ
ပထမဆုံးတင်ဆက်ပေးမှာကတော့လူသားမျိုးနွယ်ပေါ်ကျွလွန်နေတဲ့ဆရာဆွေမှုတွေအများဆုံးစုံစမ်းနိုင်ရေးပြည်တော်စုလွှတ်တော်ထူးစည်းဝေးမှာအရေးကြီးအဆိုတင်သွင်းလိုက်တဲ့သတင်းမှာလူသားမျိုးနွယ်ပေါ်ကျွလွန်နေတဲ့ဆရာဆွေမှုတွေအများဆုံးစုံစမ်းနိုင်ရေးအရေးကြီးအဆိုကိုမေလ10ရက်နေ့ကပြုလုပ်ခဲ့တဲ့ပြည်တော်စုလွှတ်တော်ကိုစားပြုကော်မတီကဒီကနေ့မှထုတ်ပြန်ထားပါတယ် 2020ပါတီဇုံဒီမိုကရေစီရွေးကောက်ပွဲမှာအနိုင်ရခဲ့တဲ့စကိုင်းတိုင်းဒေသကြီးကလေးမဲဆန္ဒနယ်ကပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်ဒေါ်အေအေမူခေါ်ဒေါ်ရှာမီကပြည်တော်စုလွှတ်တော်အထူးအစည်းအဝေးမှာအဲ့ဒီအရေးကြီးအဆိုကိုတင်သွင်းခဲ့တာပါအရသာပြည်သူတွေပေါ်လေးချောင်းတိုက်ခိုက်မှုအဆုလိုက်ပြုံလိုက်တပ်ဖြတ်မှုတွေအပါအဝင်အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကကျူးလွန်လျက်ရှိတဲ့ဆရာဆွေမှုတွေနဲ
ကိုရှိတဲ့ဒေသကြီးတွေကိုတိုက်တွန်းကြတယ်လို့ဆိုပါတယ်။ဒီကိစ္စကိုတိုက်တွန်းခဲ့တဲ့ဒေသကြီးတွေကိုတိုက်တွန်းချက်ကိုတိုက်တွန်းခဲ့တာအတိုင်းဝန်ကထိရောက်တဲ့အရေးယူဆောင်ရွက်မှုတွေပြုလုပ်ပေးဖို့တောင်းဆိုတိုက်တွန်းကြောင်းအရေးကြီးအဆိုကိုတင်သွင်းခဲ့တာပါ။ Salabiro, Moka Cyclone Kese, Mutani New Year Suyane, Dinda Lana Gainui, Juban Nijare, the Ringo, Tin Sepiwame. Bingalapele or Mapiponi, Moka Cyclone Monaiha, Mila Salianima, Ea Emmetan, Bientane, Monai Taku Piko, Shakai Pine, Sitrimu and Nigani, Yamanangan Dringo, Danai, Li Dino, Mighty Ajo, No Net, Wayame and Nita Shiniware. Moliwata Lila Tota Duriga, Moka Cyclone Monaija, Amyempe, Kunape Shide, Yi Lainui, Gansako, Yaikan Nine Lu, Pioare, Moka Monaiha, Shakai Pinegani, Gonwe Mango Yashi Dobi, Timaro, Tazataza, Ea Yone Doma Pipi, Tim Bine, Magui Dai, Sagai Dai, Mandali Dine, Gatim Bine Rimaro, Danai, Mai Chalsene, Konaseja, Livia Dai Kemuri, Moji Muri, Joya Nainaja, Dangja Chow Yi Miamu, Mipiumu, Dampiumu Rita, Yasi Tiso Muri Pila Nainedra, Shangsha Jabu Lure Lu Pioare. Amyodani Yu Yi Suya, Ludadia Sana Tao Taine, Vieni Saya Siman Kangui, Wunji Tana, Wunji, Tauta, Wimye Igaro, Pidurigo, Guni Bin Naimu, Nangaga Guni Bi Aquari, Dianda Lana Gaidri, Dola Yi Puesi in a Chisa Biro, Lo Sau Nide Lu Pioare. Leshi Monai Atika Muyang Naime, Rakai Bine Dringa, Rakai Diana Dolai in Azurine, Chisa Sauyani de Lule, Duga Pioare. Monai Danja, Pipola made Chiniri Bo, Guni Bin Naimu, Nangaga Ludaja Sana Tautamu, Puesi Nele, Chisa Tari Lu Pioare. Monai Dango, Dai Kaza Naiwe Shire, Rakai Bine Ma, Ayata Piduri, Nadao Nibago, Jaganta Do Ega, Geze Shipyang Bini de Lule, the Dinya Shivare. Salapiro, Galinga Dogo, Lay My Saya Julomu Piercinga, Tining Emma Pibogeredra, the Saya Dawi Shidurine, Chase Lo Sal Melu, a debetopian at the Dingo, Desert Bijamare. Galinga Dogo, Lay My Saya Julomu Piercinga, Tining Emma Pibogeredra, the Saya Dawi Shidurine, Chase Lo Sal Mesurane, Elo Lo Sayaraga, Nangadaga, Dia Urine, Dija to Ye Sanarogo, a lepe Lo Sayara Piedelu, a Mudani Yi Suya, a Mudami Lungene, Galitani Ya Wunji Tanaga, Mila Sanaya Yeswene, the Dentopian Tavare. The
ထောက်ပြချက်မှာဝန်ကြီးဌာနအနေနဲ့မေလ၂ရက်နေ့မှာကလေးမိခင်ရဲ့တိုင်ကြားစာကိုလက်ခံရရှိရဲဆိုတာနဲ့အဲဒီအချိန်ကစပြီးဝန်ကြီးဌာနအနေနဲ့အမှန်တရားပေါ်ပေါက်ရေးလူကုန်တိတ်ခါအကာအကွယ်ပေးနိုင်ရေးနဲ့ပြစ်ဒဏ်ကင်းလွတ်ခွင့်မရှိစေရတဲ့လှုပ်ဆောင်နေတယ်လို့ဖော်ပြထားပါတယ်။ဒါပြင်အကြံဖက်ခံရသူများအားကာကွယ်စောင့်ရှောက်ရေးလမ်းညွှန် GVB Case Management Guideline အညီ ဆောင်ရွက်ထားရှိသလိုပဲ ၎င်းလမ်းညွှန်ချက်အရကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုနဲ့လုံခြုံရေးအတွက်ထောက်ပံ့ကူညီခြင်းနှစ်သိမ့်ဆွေးနွေးခြင်းနဲ့တရားမျှတမှုရရှိရေးစောင့်ရွက်ထားတယ်လို့အသိပေးဖော်ပြထားပါတယ်။တန်တရားတရားခံကိုအမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရပြည်သူ့ရေးတပ်ဖွဲ့ကမေးမြန်းစစ်ဆေးခဲ့ကရခုအခါမှာအမှုတည်ဆောက်တရားစွဲတင်နိုင်ရန်လှုံ့ဆော်နေပြီးတော့တရားရေးဘက်မှလည်းအမှုစစ်ဆေးခြင်းအမှုဖြစ်စဉ်ပေါ်မူတည
Mudra, and Yudami, Lungene, Glitting Yang, Wenji Tana Ne Dagua, a Yapa Aquesi Miagawa, Sella Guni, Sanga Lia Shibiro, Lonade, Seaman, the Kuti, Yashi, and Sella Juba, Sanga Dama Pide Lule, Tobians and Mapopia Tabare, Jacupia Single, the name Baja Mushigere Dra, a Soya Goza, Gagan Shimiago, a lean at Dangwan at the Surane, Baja Muye, Digital Food Bringo, Now Jang Light Biro, Nibinarine, Shakwe, Season Nide Lule, Wenji Tanaga, Tobians and Ma, the Bi Tabare. Tabi, Sova Muma, Tamili, Ellis, Miloye, Miginga, Alondaya, Saita Kaimabi, Tumaya Yeti Jaga, Sampi Way, Gaunare Surane, Tamili, Ellis, Ye, Go Saint Jamai, Piane Tudang Yine, Diakia Damu Boba Yi Dra, A Papa Ma Kuni Taiton Bedumia, Lo Sound Bedumia Alongo, Jesu Tishire Subidole, and Yotami Lungene, Galitanga Ya Wenji Tanaga, Popia Tawari. A good card is a bimagara, Jagala di Tandra, Bidu Ochoi, Posa, Mubuhu Gomdine, Naga Dita, Taina Gonsamia, Driso Sunuid, the Dima. A Mildani Yoyi Suya, Jagala di Tandra, Bidu Ochoi, Posa, Mubuhu Gomdine, Naga Dita, Taina Gonsamia, Driso Sunimugo, Milas and Yet Molly denied Mapilo Kevare. Siwe Ma, Mildani Yoyi Suya, Jamai Winnie Tanane, Penyai Winnie Tana, Piansu Winnie, Dada Zoe Suga. New Donai Agao Nijima, Diana Titarine, Letre Huyashire Dra, Wanda Mibaja, Suzi Mu Bawe Mu Agao Gaune, Agaunte for Sanya Mumia, Pilo Naima, Pibaja, Piojagevari, Eina Mara, Naga Dita, Diana Gonsang Dauga, Sella Sune Gevari, Eina Mara, Pidane Luin Mujija, Wenji Tana, Dawin Shidu Dauga, Jagala Bidu Ochoi, Posa Nimugo, Atese Shilin Tipiagebi, Dayao Lare, Naga Dita, Diana Gonsang Riga, Mimi Chi Nine, Pipo Nimumia, Akake Nimumia, Binyai, Jamai, Lua Chediguda Makabe, Puezita Shibi Pide, Donai in Azumiane, Jagala Ditanara, Bidu Ochoi, Posa Mubu Gomdi Ruja, Daya Chisa, Sanga Nayidugo, Adesi Suni Kevare, Dabi, Reu, Gidu Donai Ma, Bawi Bubau Sanga Jame, Tabo Duni Jamia. She says, Sanya met Longan Senego, Chama Losa Nangajari Lule, Popia Bare. A Siwego, Mildani Yoyi, Suya Apuema, Jama I Wenji Tanane, Pinyai Wenji Tana, Piransu Wenji, Doctor Zoe So, Siwa in a Guda Yang Way Wenji Tana, Piransu Wenji, Dokim Mamma Mu, a Mildami Lungene, Glitting Ya Wenji Tana, Piransu Wenji, No Susanna Lalazo, a little ma Wenji Tana, Piransu Wenji, Night Tong Pico, Night Duana. Pide in a Luin Mujija, Wenji Tanama, Pidansu, Tutia Wenji, Uku Tebu, Ludaja Sana Tauta in a Pianese Saya Siman Kangway Wenji Tana, Tutia Pidansu Wenji, Tauta, Nai Dama, Naga Dita, Taina Gonsamiane, Wenji Tana Dima, Dumumia, Daya Sune Gajari Lu, Pide in a Luin Mujija, Wenji Tanaga, the Dintopian Tabare. Nine body, Pietain, Mubo, Gagway, Shumchaja, a barway, Yamanang and Sanya, some Pietchego, Uropa, Bali Manga, Cham, a deep like the Dringule, Densa Bijamare. A jamba sitter, Katare, Bidansu, Shrikaway, Gomishinga, Nine body, Lizego, Pietain Gemune, Anadin Sitaye, a jamba Murine, Diamune, Seo Choyego, Pientanswa, Shumchaja, Mila Satianiga, Chamakere, Yamanang and Sanya, Uropa, Bali Maye, some Pietchema, Hobia Tavare. Aisong Pietchego, Taukame, Lianga Zet Lime, Gangwame, Name, Jani Me, Tonsa Gumene, a deep you get up your body.
do young Yuka Wagani descent, democracy, Nija Mahope, Yayutari, Anago, Diawe Muyashibu, Jubane, Sitae, Jubamu Alongo, Gangwadapi, Yatapi Duribo, Yimata, Lijangne, Pokma, Taikani Murigo, Gangwade Lusuare, Yamananga, Silla Nap, Pepe, Darsi, Nangaraga Yaswe Koyoma, Diasu Donaine, Yamananga, Pribacago, Pishin Pinayedra, Asiane, Tati Dari, the Sainturine, Ladre Losauye. ရှမ်းနိုင်ငံများနိုင်ငံရေးနည်းလမ်းတွေကိုအသုံးပြုပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့နိုင်ငံတကာအတိုင်ဝန်ကတောင်းဆိုထားပါတယ်။ဒါပြင်နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားအားလုံးကိုချွင်းချက်မရှိချက်ချင်းလှုပ်ပေးဖို့ဥရီနယ်မြေကြီးရဲ့ရေးပေါ်ကြေညာချက်နဲ့ခွဲခြားမှုမရှိအင်အားသုံးတိုက်ခိုက်နေမှုတွေကိုချက်ချင်းအဆုတ်သတ်ပြီးအရသာအစိုးရစီကိုအာဏာပြန်အပ်ဖို့ရွေးကောက်ခံလွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်အားလုံးပါဝင်တ
ချက်တွေလည်းပါဝင်တယ်လို့သိရပါတယ်ခုနောက်ဆုံးအနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံတဝန်းကလူလူသပိတ်သတင်းတွေကိုစုစည်းတင်ဆက်ပေးပါမယ်။စကိုင်းတိုင်းလဘရောင်တောင်ဒေသခံပြည်သူတွေကတရုတ်အစိုးရကိုစန့်ကျင်ကန့်ကွက်ကြောင်းနဲ့အကြမ်းဖက်စစ်တပ်ကြရှုံရေးဆန္ဒပြသပိတ်ကိုဒီကနေ့မှပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်။တော်လန်ပြည်သူတွေက China Stop Killing Myanmar People by Supporting Pacific Criminal စာသားကိုကင်ဆယ်ပြီးတော့ဆန္ဒပြချီတက်ခဲ့ကြပြီးပြည်သူတွေကိုမုံတိုင်းအန်ဒီရဲ့သတိပေးစကားတွေပြောကြားခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်။တစိမ်မြို့နယ်ပင်မသပိတ်စစ်ကြောင်းကဥဆောင်ပြီးအကြမ်းဖက်ဆင်ရနာရှင်တော်လှန်ရေးတပိတ်ကိုဒီကနေ့မှပြုလုပ်ပါတယ်။တော်လှန်ပြည်သူတွေကဖိရင်ကြွထိရင်ချနိုင်ငံအသစ်ကိုတည်ဆောက်ကြလွတ်မြောက်မှုဟူသည့်အလကားမရဖက်စစ်ရွေးကောက်ပွဲကိုတိုက်ဖျက် Federal Democracy ပြည်ညာကင်ဆွဲချီတက်စရဲစားသားတွေကိုကင်ဆွဲပြီးတော့ချီတက်ဆန္ဒပြခဲ့ပါတယ်။တောင်ကိုရီးယားနိုင်ငံဒေဂူမြို့မှာဒေဂူဆရာတော်ဦးဆောင်ပြီးတော့မေလ13ရက်နေ့မှာဆရာနာရှင်စန့်ကျင်ရေးလှုပ်ရှားမှုပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ဆန္ဒပြပွဲပြုလုပ်ပြီးတဲ့နောက်ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေး PDF တွေအတွက်ထောက်ပို့ကူညီရေးစစ်ဘေးသင့်ပြည်သူများအတွက်စားနပ်ရေးခါကူညီရေးတို့အားငွေကြေးထောက်ပံ့မှုအထူးကလိုအပ်ကြောင်းပြည်ရင်းပြည်ပရှိမြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတို့ကိုဒေဂူဆရာတော်ကအသိပေးတိုက်တွန်းခဲ့ပါတယ်။ဒါကတော့မေလ13ရက်နေ့သတင်းလေးနဲ့လူလူဆန္ဒပြပွဲသတင်းတွေကိုစုစည်းတင်ဆက်ပေးခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။